Gabe ma jala horas, mauliate ma amang pande nami na malum. Apala tongon di ari na uli di bulan na denggan on, di na manjalo pasupasu parbogason ni anakkonnami sian tongatonga ni huria i marhitehite naposona. Laos alani ma raja nami, diortak hami hamu na malo nami, asa denggan palu hamu sarunimuna i, gabe ulingulingan na uli na denggan ulaonta di bagasan sadari on, marsangap jala martua ma hita Debata marhite panghilalaon na pinatupa hamuna amang pande nami. Mauliate. Gabe jala horas ma tutu amang suhut nami, ala naung manjalo pasupasu parsaripeon do tutu i ma ianakkonta di ari sadari on sian joro ni Debata. Saut ma jumpang di nasida, balintang pagabe tu bontean sitadoan. Ari ni nasida do gabe na mambuka rumah tangga na imbaru, molo tongtong nasida marsipaolooloan. Asa partubu sihala marbun dohot ompu, tongtong manumpak Amanta Debata, sai mangkorasi ma angka sahala ni ompu. Sahat solu sahat tu bontean, sahat iba ibaen hasuhuton bolon on, mambuat tua di gondang sadari on, di pardongansaripeonna on, sai sahat ma hita saluhut tu panggabean. Di siala ni i amang, asa jongjong hita satongkin inna tabi, asa tabaen gondang pujipujian tu Amanta Debata. I ma amang raja nami, gok ma na uli, gok ma na denggan, sahat ma amang tapartokol, atur hon damang amang parortor.